My friends are all around me. And it's my guess that they are with you too. If you wanna keep them being friendly, Auch genannt, das ist treat your friends as you'd like them to treat you. Das ist unser Kanal. Hallo zusammen, willkommen in Trieste. Bald gibt es noch ein neues Donnelly-Häuschen und dann. Ja, aber zuerst einmal kommen den Stubenrest über. Euch daran gewöhnen und Luft und Wärme. Wenn wir die Geissen ja umweiden, dann müssen wir ins Busmuse vorübergehend. Weil da haben wir sie in Kontrolle und sie können nicht abhauen. Und heute tun wir die Möglichkeit auch gerade ausnutzen zum Klauen schneiden. Und wie ihr seht, ist Sophia schon dran. Mache ich einen Steinbrunnen zum Fassen, wo dann einen Überlauf hat, wo besser dann im Teich hineingeht. Aber da könnte man doch das Wasser können sparen und einen schönen Brunnen daraus machen. Jawohl, das wird's mega schön. Well, who are all these friends I hear you asking? Wir haben es nicht geschafft, allen Klauen zu machen, aber sind eigentlich alle relativ gut zu Weg gewesen. Also es ist nur so ein bisschen Schönheits... Es war nichts Dramatisches gewesen, das haben wir gefunden, ja, sie haben Hunger, wir haben Hunger, komm, wir gehen mit dem sie auf die Weide zurück. Und ja, weil wir wollen gleich zum Mittagessen, aber so schön, wie sind wir mitgekommen. Schau mal, die Buben voraus. Ja, Krimmel. So, der letzte. Der Krimmel ist der letzte, der auch drin ist. Jetzt muss ich nur noch die anderen ableinen. Sophia, machst du mal zu? Und ich leine sie ab und dann sind alle drin. Right now it feels like I am all alone. My friends are always right there when you need them. Making up this place that we call home. Nicht so gut zu Weg gewesen mit den Knien. Und trotzdem Lust zu rausgehen und mit den Hunden unterwegs sein. Gibt mir Zeit, zum einfach beobachten. Und da weiss ich, so viele Bäume wachsen da, weil es da eine ehemalige Wasserleitung gibt. Die sehe ich. Du auch. Well, let me introduce you to some of my good Das friends. wird ganz sicher eine Wasserleitung, die wir wieder instand stellen. Früher oder später. Also da wird aufgeräumt. Weil das kann man brauchen. Das kann man definitiv brauchen. Weil es läuft da vorne runter. Und dort runter zum Herz vom Ganzen. Vom Food Forest Nummer 1. And you may recognize them as someone whom you depend. Oh, there's the trees and the bees, the rivers. Also jetzt gleich nicht können lassen, ich musste gleich schon müssen anfangen. Und schau, den Stein, den habe ich gelegt. So als Boden für die Becke. Aber schau, da rundum. Überall und unten durch ist überall schon Stein drin. Ich glaub, bei dieser Quelle, weil da kommt die Quelle raus, unter diesem Stein kommt es da raus. Ich glaube, bei dieser Quelle ist schon mal ein Brunnen gestanden. Vor langer, langer Zeit. Und der Baum, der hat es genossen. You and them and me. Dort kommt es raus. Und schaut mal, da rundum ist gemauert. Ein bisschen Wasserfall. Und da ist Stein. Ich glaube, das ist alles Stein. Ich glaube, da ist wirklich schon ein Feature gewesen mit Wasser und Stein. Ja, ich will es natürlich jetzt weiter nachgehen. Weil der Indiana Jones in mir lässt da natürlich keine Ruhe und ich will eigentlich wirklich restaurieren und nicht neu kreieren. Und wenn es da schon etwas gehabt hat, was es definitiv gehabt hat, werden wir es instand stellen, gell, Bonnie? Vor einer Zeit lang habe ich doch erzählt, von wegen Beobachten und Wasserläufe. Der Wasserlauf ganz oben, den ich euch gezeigt habe, der kommt irgendwo da außen. Und da immer noch da nass ist, glaube ich, dass es da runtergekommen ist und dann zwei Schüssli Wasser gegeben hat. Und dann weiter zu den Feldern. Aber da, auf jeden Fall fließt Wasser. Seht ihr sie dort oben, die Fena? Am Aussicht halten. Alles im Überblick hat sie. Alles im Überblick. You'll find friends in unexpected places. Ja, also Madeleine hat ihr Baby gehabt. Das Baby ist aber leider verstorben. Ist noch nicht so alt gewesen und ist dann schon gestorben oder vielleicht sogar tot auf die Welt gekommen. Ich weiß es nicht, ich habe es jetzt gefunden. Sie war am Rummäken gewesen und sie hat es anscheinend da auf die Welt gebracht. So wie es aussieht. Und ja, das ist leider schon vorbei. Wäre auch ein Bub gewesen, so wie es aussieht. Ja, wäre auch ein Bub gewesen. Aber ja, Madeleine, wenigstens geht's dir gut. Plants, animals, and other people too. In real life, more than in cyberspaces. And friends don't always look or think like you. To be a good friend, here are some things that you need: honesty and loyalty and all the cups of tea. Oh, with the trees and the bees, the rivers, and everything you see. That's right. We're all friends. Bacteria. We're all friends. Eukaryotes. We're all friends. Archaea. We're all friends. You. Dreimal Gesicht durchdrücken. Da nicht so. Aber er gibt sich Mühe. Ja. Das etabliert sich schon noch. Der Rhabarber. And you. And what about you? And them. And that thing over there. Not even really a thing. It's my friend. Hey, well, we're all friends. Das ist übrigens unser allererster Benjeshecke. Ich glaube, im Video Nummer 3 oder 4 haben wir es konzipiert. Und ja, jetzt sind wir fortlaufend auch immer anfüllen, wie da oben jetzt gerade zum Beispiel. Da ist aufgefüllt worden. Da wächst es schön. Ja, die irgendwann ist dazu. Wie da oben ist der Klanghang. One, two. Let's plant some trees. Let's plant some trees. Nice and big and shady, oh, covered in leaves. Chatein. Chatein, ich bin im Fall sehr dankbar, dass du immer so schön mitlaufst. Danke. Bist du zufrieden? Ja, Hauptsache immer wieder neue Weide. Chatein macht gerne mit. Well, they're good for the air, they're good for the ground. I just wanna see trees growing all over town. So let's plant some trees today. Well, let's plant some trees. Hip, hip, hooray. 'Cause they may grow much bigger than you someday. Well, the best time to plant a tree was 20 years ago. Hoi Anna! But the second best time is right now. So let's go, let's plant some trees. Freitagmorgen und die Geissen sind wieder im Busmuse. Ja, die Hälfte ist ausgebüxt, die Hälfte nicht. Aber dafür sind sie nicht gegangen, weil sie auf die andere Hälfte gewartet haben. Ich habe jetzt gesehen, wo sie ein bisschen ausgebüxt sind, was wir falsch gemacht haben gestern. Da man ist jetzt da zurück da. Und jetzt muss ich dann ja, das wieder richten, damit sie wieder raus können. Mit den Schafen habe ich ein ähnliches Problem. Die sind mir gestern Abend da vor der Haustür gestanden und gefunden, hey, unsere Weide scheißt uns langsam ein bisschen an. Die sind jetzt wieder dran, aber ich muss es jetzt ein bisschen grösser machen. Also sprich, ich gebe ihnen noch diese Ecke dazu. Genau. Sie sehen schön grün, gebe ich ihnen noch dazu, dort unten. Da kann ich drei anhängen und dann erst nachher wieder abhängen, das Innere. Und so fällt es mir einfacher, allein die Geschäfte im Griff zu haben. Jack, ich mache auf. Gib dir mehr. Today. So sieht's da aus. So sieht's da aus. Hey, well, let's plant some trees for people we don't even know. So dann weiter. Ouessant-Schäfe sind die kleinsten Schäfe, die man hat. Und die kommen von der Insel Ouessant, das ist ganz westlich von Frankreich. Kleine Inseln hat man die gezüchtet, die kleinen Schäfe. Leider ist es recht typisch bei diesen Schäfen, dass es Totgeburten gibt. Ja, und eben Madeleine hat ja eins gehabt. Wir sind aber froh, ist alles so gut gelaufen trotzdem. Glück im Unglück, weil es hätte ja auch können stecken bleiben oder sonst Komplikationen gegeben und Madeleine hätte man auch können verlieren. Aber so wie es jetzt ist, ist es jetzt so und wir sind dankbar und froh. Aber ja, und ich glaube, sie auch mit der neuen Weide. Siehst, sie stützt sich gerade drauf aufs Größte und Schönste. Ja, und da nehmen sie noch was sie haben wollen. So, jetzt nehme ich den Innenhag weg und komme da den Stein drauf. Also rundum. Ja, weil da irgendwo sind sie ausgebüxt und das soll jetzt so gescheiter da drin sein. Das war eh schmal gewesen. Ja, ein bisschen doppelt, aber das Holz nagt es auch noch ab, der Moos und so. Die Hälfte habe ich gemacht. Jetzt noch bis zum Eck führen und dann. 'Cause they'll bring everybody joy as they watch them grow. Yes, they will. Well, if you get down on your knees, Jetzt noch die vorigen Pfosten verteilen und should be good to go. Oh. And plant you some trees where they may still be here in many hundreds of years. You can climb, you can hide, you can live right inside. Friede, Freude, Eierkuchen. Jetzt gehe ich mal die Geissen wieder holen. Die Weide ist wieder bereit. Ich hoffe, sie sind da das mal auch die ganze Zeit drin. Weil am Sonntag tun wir es schon wieder umzäunen. Rig a high line and fly and feel the deepest of pride when you plant some trees today. Well, let's plant some trees today. Es ist immer wieder unglaublich, was man so schafft, wenn man daran glaubt. Unglaublich schön. Hey, in der Zwischenzeit, es sind 426. Letztes Mal, als ich geschaut habe, Abonnenten, hey, es nimmt rapid zu. Bald bei 500 geht's los. Da funktioniert YouTube schon wieder ein bisschen anders für uns. Hey, nicht mehr viel. Und mehr als die Hälfte, die schauen, sind nicht abonniert. Wir würden uns freuen, wenn du wieder am Schauen bist und noch nicht abonniert hast, wenn du willst abonnieren, zum Wissen, ob wir es wirklich im Griff haben mit diesen Geissen oder nicht. Aber der Viehhüter, da im Hintergrund, der da, der, also nicht Bonnie, der hinten dran, der taugt etwas, der ist wirklich etwas Gutes. Gell, Bonnie? Da sind wir zufrieden. Mein Knie ist gut am Heilen. Wirklich schon viel, viel besser, danke der Nachfrage. Und ja, es ist nicht immer einfach. Heute habe ich zum Beispiel auch wieder gestern auf die Schule und heute auf den Markt müssen verpassen, um es einfach noch schön Zeit zu geben, zum Regenerieren. Aber wenn ich gesehen habe, habe ich gleich müssen reagieren und etwas Energie aufwenden. Und ja, so ist es. Wenn man halt in die Verantwortung geht für sich selber und für seine Handlungen, muss man halt immer dran sein. Aber dafür ist man immer frei. Da oben, pff, immer frei, wie man weiß, für was, wieso und weshalb. Und das ist so viel wert in der heutigen Zeit. Ich kann es euch nur empfehlen, auch wenn es einiges strenger ist, als einfach mitmachen. Und wenn du da raufkommst, in der ersten gewonnen, wäre es im Fall nicht einfach ein Mitmachen, sondern du dürftest auch ganz klar. Es hat zwar eine Vision, aber der ist vorgelegt, aber nicht fertig gezeichnet. Man kann also noch kreieren, wie man will. Die Möglichkeiten sind sehr groß. Du musst einfach wirklich in die Verantwortung kommen. Und das heisst ja auch, nur schon, wenn du es abmachst. Beim dritten Mal verschieben, ja, dann ist es einfach die Priorität nicht. Prokrastination ist in dem Lifestyle nicht etwas, wo man soll fördern. Oh, let's plant some trees today. Nimmt die Formen an. Schau, dort unten war schon gsi. Da rundum ist alles schon gsi. Ich habe jetzt einfach da, ich stelle die Mauer. Da tue ich die Mauer und da gibt es einen Überfluss. Ja, da gibt es einen kleinen Brunnen, damit einfach getrunken werden kann, wenn die Quelle da fließt. Wer weiß, vielleicht bringen wir es an, dass es immer fließt wieder. Da unten ist irgendwo ein See, der sich immer wieder füllt. Aber der hat sicher schon etwas drin, auch wenn es nicht fließt. Es ist auf jeden Fall groß genug zum drin sitzen. Huhu, Badwanne. There's this stuff that's everywhere. Well, I can see it right here and over there. It comes from deep Schlauch ist bereit. Below the ground. And we spend a lot of time just spreading it round. I'm talking about plastic. It's not fantastic because it never ever goes away. Don't wanna use it. Die Saison fängt an. Focaccia gibt's an der Bar. Got to lose it because otherwise it'll be here to stay. I had this friend who got a snack that came all wrapped up in a plastic sack. I said, "Dude, just nude your food. And if it comes in plastic, take it back." Because plastic, it's not fantastic. And it's always gonna Da oben bin ich noch nie gewesen. Cost more cash. Don't wanna use it, we've got to lose it. Because it always ends up in the trash. Der Selbstversorger hat seine Kamera dabei und hat angesagt, dass es am Morgen, also wenn du heute am Schauen bist, heute Sonntag, morgen Montag, kommt das Video raus, weil der Patrick Selbstversorger geht mit seiner Kamera in Triest umeinander pilzeln. Ich habe nämlich angesagt, wenn ihr wollt pilzeln, könnt ihr kommen. Und das hat der Patrick KP gemacht und gesagt, los, wir gehen. Und ja, da der Patrick Selbstversorger, hehe, der Naturverlassene, so ein hübscher, oder? Hey! Er von uns beiden definitiv der Pilzexperte ist und auf seinem Kanal ganz viel Pilzexperimente gibt, gell? Jawohl. Könnt ihr exklusiv Pilze von Triest bei ihm schauen. Ja, so ist es. Also, gönnt euch den Link da unten rein, jetzt da oben rein zu seinem Kanal und drum, geht dort rüber, liken, abonnieren. Und kommentieren, es hilft. Und was soll jetzt bei uns machen? Da im Triest, wenn sie noch nicht abonniert haben, was soll jetzt machen? Schauen. Gehen schauen und abonnieren. Unbedingt. Danke vielmals fürs Zuschauen. Viel Spaß beim Zuschauen, wie der Patrick geht Pilzli in Triest. Ich hoffe, er findet etwas. Ich bin richtig gespannt, weil es hat viel. Etwas finden wir sicher. Gell? Gell? Also, miteinander. Tschüss zusammen. Danke fürs Schauen. Merci. Hey, und Claudio ist schon arbeiten. Also, sich bereit machen fürs Arbeiten. So ist es. Ciao, sie laden den Gruß ausrichten. Tschüss. Big old plastic.